winden janggen pular fulfulde janguɗen ngal ma winduɗen ngal ma ndimu ma ngu ñiiɓa pinal ma ngal ɓanto fama dina ma winduɗen ngal ma Fuuta Jallo men mantorayi haala pular men bungirayi hita mo yejjita iwdi mum hita mo hawkanamu mum ko muynaɗam bolcete ko e kingal rewtete pullo e puutoru hino waywa juulirde e soruru haala men ko aala men ɗum ko maaku mawɓe men haala men ko aala men ɗum noyyaka seede men teddingol ɗi naamuji men ko andugol hoore men ɗum kadi ko nafa men nafa ɓiɓɓe men jokken juri mawɓe men haqqilirnoɓe wa ceerno Samba mo mbeya men wiɓe hita en jooɗo ha ware ɗengal men ngal surre majjina iwdi men jangugolle ɗi haalaji men anda tarikaji men no yanya fondo men raɗoniɓe majjere men e kadi no laɓɓina ɓerɗe men itta ko fanti e sunuji men rerɗina makuji men ɓanta fi leƴƴi men ko accunoɗen ñamude lakkere men heege e ñabbeeli ɗuuɗi ka men ruttoɗen tuten ne en daabeji remen fiyo o bone iwka men porto ɗaynuna yeesoɓe dawla men wi ko ma muynaɗe maɓɓe fi ɓantal men ko ɗum waɗi hande si huntoto haajuji men ko ma yahen ka maɓɓe hoore ɗoftare dow men kono adden gande ɓantal ka men firen e ɗenɗe men jaaji men ɗum wonay sabu polgal men wano arabu woniri haala diina woɓɓe men wo ko e makka ɓurata sellude dewe men kono fiyen faamu lutta teddule men soobe ko ma tutoɗen e ɗi haalaji men e misal fiyo tabitu pulaku men yanyen ɗe duɗe men tambitoɗen ɓe karamakoɓe men ɓe janna e ɗe pulpule men sukaɓe rendiren ɗi haalaji men hita en hersirɗe ɗenɗe men ɗum wonana en aala men no jalbiren ka aduna men lo guide Galissa Satina Diallo.